So in the breaking news, right? In the breaking news, chabe kuti senda update mudo bwino masanawa komano pano pa tipesane pano guys achakwera anapita ku court kuti kukatenga chiletso kuti akuluakulu akhoti chonde awawa ma results ama elections asaulutse Annabel Ntelimanja mugwireni pakama ndipo asaulutse zisankho zimene zizi. Anyway, ndeno chimene chitika nchana process yonse imayenda bwanji. Kumabe by the way mongo kumbutsana kuti akhoti akana. Ndikuti timati yalimba chani yalimba nkandilo. Si matimati yalimba nkandilo. So what happened exactly? Tuna kuti paja ukakhala mavuto. Okay, ukakhala mavuto akwaja then umapita ku make kucha. Nanga 1 ABCD ababa zisankho sina zone bwino kumeke kujaso kuliso akaone amene amaoneka, right? Kuunika bwino zendezicha nde amakupasa yankho kuti akulu ili mudandala pa sevuto chifukwa izizi zimachitika chifukwa zako ABCD, right? Nde ukakhala kuti sukhulisidwabe ndi ma answer ako acha, right? Umene unyamuke upite kuchani upite ku court. Ndi zimene anachita achakwera kupita ku court wozita Annabel chonde maaletsa amene wawa asauluse zisankho za 2025. So the question is like I don't know, like kwa nini masatava zote mwambo bagila like anambo bagila kale like nde why should we say kicks of dying horse? Like, what's that? Like, I don't understand. Okay, you people, okay, madandaulo anu amene mudandaula onse andima yankho kale. Like, sizofunika sopita kutali. Dandaulo yamba, bwanji manambala akumachuluka ovota, right? Ovota akumachuluka pena kumachepa. Voto limene bwanji yankho lake ndotolo mwana athokuuzani chifukwa chino kuti nokha aniwa chakwera amene anabweretsa lamulo kuti mukavotera mutho kavotera kwina, right? Nokha muna council of parliament kuyambiraso. Number 1. Number 2, tikudziwa kuti zimachini zanuzo ma mathematics zanuzo munthu akafika pena maina samapezeka and maripoti amene pa 16 September zimene zoti aliyesa atilongosona kale kuti maina sakumatha kupezeka ndeti kumangogwisa ntchito manyo. Alisemeza amadziwa kali zimene zozo, right? Therefore, like panopa sizikumveka kuti like you guys, what is the problem? Like vuto njani makamaka chuvura njani? Mukadandaula nkhani kuza ndi ma channels Peter Mutharika kupakola mavoti ambiri. Yes, Peter Mutharika kuyenera kupakola mavoti ambiri. Why? Because Peter Mutharika sanali yekha munali afford imene muja. Munali abusa aja mbewe muja mene muja. Munali soyenaso mene muja. I think if I'm not mistaken, maybe 4 political parties. 4. I think so. Iniyo mukamona mavoti api APM muzanusa mavoti ajihana muri mene muja. Iniyo, where don't you get it? Like, sumu kumvesa about it. Okay. Iniyo, do you think kuna kuti iniyo pamene anthu akunyamuka komene babiro kavota akunyamuka komano tikudusa ndi ba queue anthu adikira mafuta fertilizer mbola like iniyo mudikira what do you expect? Iniyo I don't understand you guys. Mumango panga zanu iniyo onena analipo anthu anuwa cabinet reshuffle, pangani reshuffle, cabinet and hosa maministers nduna zanuzi palibe chimene chikudziwa palibe asakupanga zimzolongo soka. Komano chakwera guys, to be honest, chakwera amachita kupangidwa control china chili chose. Even is our court is kupanga control. Chakwera amapangidwa control china chili chose. I don't know what chakwera ndiliti mana bwesa kwa idea yake. Like even speech nini yoti speech yoti munthu akhoza yankhula like kungoyankhula. Chakwera amachita kulembeledwa. Chakwera couldn't even fire my ministers. I mean, he already knew that these guys are wrong. These guys are messing up with our economy. Amadziwa zimene zazo, koma he couldn't even fire them. Cabinet reshuffle kungoyika pazikhale ngoma kunchosapo kuyika pazikatikazi
ngati ngoma like Ezekiel ngoma like put masintha chani zikhale ngoma kuika Ezekiel ngoma mapelo masintha chani ngoma like something like that. Yeah, that's it. Muri wakulu panakola akulu ndumena anthuwa anapita ku khoti kuti yayi kukaletsa kwatenga chiletso kuti awo asatani asaulutse zisankho koma ayi ndithu awakanira awuzoti yayi sizimenda choncho zisankho ziulutsidwabe basi zisankho ziulutsidwa achakwera akanika alephera like alephera chino chilichonse kuyendesa dziko alephera mlandu susu sangawine guys zambiri yankhwanabe koma ababa nkhani ndemeneyo. Thank you so much Malawani Cameras. Ine ndabwera monga ngati member amodzi wa MCP kuno ku Blantyre. Ineyo ndikuona ngati kuti ndimene zililimu zinthu zativuta andi chomwe chikufunikira kuti ifeyo a MCP tivomereze kuti zinthu izi zativuta titati tione ndimene akumenyera anzathu awa a DPP motsogozedwa ndi mtsogoleri wawo Arthur Peter Mutharika zikuoneka kunoti anthuwa ayi ndithu adutsa kale ndipo ti awa ndi ma unofficial koma akabwera officials kandi lero kandi mawa ndikuona ngati ifeyo a MCP tikuyeneka kuti tivomereze kuti zativuta ndikwabwino kuti tingogwira ntchito ndi awa amene akulamula chifukwa tikhoza kunena kuti inde achina Mumba azitsogoleri athu mukuti tisalole achina Mumba mukuti tisalole komano chomwe chingachitike apapa pamene zafikizana apa olo atanena kuti tiwerenge izi zikuti manalo and void zimene zikhoza kupezeka kuno tolo ifeyonso ku manalo and void komweko tikhoza kuluza chifukwa titati tione olo nthawi yambuyo uyu anapero ndi amene tinkankhulupirira ife leta kwapezeka kunena kuti tikumutenga ngati kuti ndi oyipayi anapero ali bwinobwino koma chachikulu ndikungovomereza mafuna kuti ndikudziwitseni uthenga umenewo kuti tivomerezeni ifeyo mwina ulendo wina koma ulendo uno zativuta palibe kuchita mademo dziko lathu ndi lomweli ifeyo timadalira dziko lomweli chimpulikiti palibe chomwe chingachitike zingotisaukitsirira dzina lathu la MCP kuti ipitsirira mbiri koma njira yake yabwino tingolipempha bomali kuti tigwire nalo ntchito limodzi. Ine ngati member wanu MCP ndikuwuzani choncho. The young brother is riding on the same legacy. Lero ndawawa achipani cha United Democratic Front UDF iwowa apeza mavoti okwana 102,351 kuyimira ndithu 1.9%. Pa number 1 pamene pali a Professor Peter Mutharika ndi pa number 2 pamene pali Dr. Lathas Magathey Chakwera achipani cha MCP pakusonyeza zokuti mavoti amene akuwasiyanitsa ndi mavoti okwana 1,274,086. Top 4 ndi mmene ndithu ikuonekera final dashboard unofficial results. ndi mmene manambala aku naiwala wait naiwala anthu ena like akulu ochoka kuchipani cha UDF anapangisa press briefing yawo ndikuvomereza kuti akulu APM wawina ndipo anantumizira ma congratulations. Okay, APM akulu akuchipani cha UDF. Then atupeza muno wake wachipani president wachipani cha UDF akuti nkhani yosakuidziwa akuti ndizime sindikuzidziwa akulu kuti zinthu naye apenepo patifakeni. The tragedy is that the ADBP aganzula Malawi ndi anthu opusa kuti iwo angapange feature candidate yo sali fiti foti adakula ndi okalamba ali matenda ambirimbiri wa ukalamba munthu ndi thupi la gonja mafupa saugwira bwino
nthawi zinasolo mmutumu sukumbukira zinthu, nthawi zinawo kuti apa msana uwawa nyamakazi chani, you slow down. That's why nkhalamba sizigwiritsa ntchito. Tiwapanga take over ana kusamala nkhalamba. ADBP thinks kuti kanene kuti Peter Mutharika thinks Ramalai ndi wopusa kuti iye akuzima kukhala ku nyumba because ndi wokalamba, not a fault of his basi tayata. Then Amalawi adzangodzuka pa 16 September basi boom tasankha Peter Mutharika kuti ndiye president. Why? Because he has the name of Mutharika. And so he has proven leadership. Sizikhala choncho. Mutharika is not fit. Ndipo Amalawi, let's be serious. I mean, ngati Mutharika aupanga front anthu ena to do campaign. Kuna wina angapanga front. Actually, what he's doing, he's just showing how things can be. If inayo mukani mundifuse. Yes. Malawi munomo mulibe munthu wina amene atopiriza ntchito imene agwirira zasichakwera kapena kupanga compare. Enawo samene akufuna ndi abodza. Mutharika ndi wokalamba sayenera kupitiriza azangogona ku State House. So Amalawi kuti apanga mistake kupanga usankha Mutharika kuti akhale president next time asankha agogona zikagona. In the end ajautokeza ngati ndani amakamba ampeka samba ajisale na amene azalamulira akazawa president Getu Mutharika ndi anzawo ena amene ndo sangatithandize dziko na amene azalamulira kuti azakugona. Akakhala kabambe is a political fraud ni wabodza wabachipani cha ina yake jongo kula alibe kuyutie mukabambe wangobwera for the social sima watisia is a political fraud. Angofuna pando zongofuna zochitera zina zake samvere. So that can do the right job.